andiqondi uba ndilele flat uba uke wathi lanithi ubambe kakuhle umcimbi uba uke wathi nje hayi ndicinga uba konke sekwanele enzathi ikhona le ndawo esiqondisane ngayo into sinisekelela mamelani iyo ndawukhathazeka uba umuntu akamamelanga ezweni into sisisekelela kangibana into ebenza ngicebisa yona ke ukubana mna umuntu ka uzawuthetha umuntu bendithi qhofa ifowuni yam urekhodi iyandincedisa kakhulu loo nto into sisisekelela ndiyanicebisa nani ningayenza into obona uba iyakusebenzela masuyayithetha kanini seliyicwaba le number 1 hayi ke qinani iyancedisa kakhulu loo nto into sisisekelela yo uyitye yonke yazi andiyazi ezindimamele ke mna ndimamele ndithi yo uzweli ufanele wathi uthethe sasuka pha ikhona le ndawo kufuneka ndithethe into encinci ngakho uba uyithetha kakuhle ngqo and uthetha into imele uyayithetha ngexesha limele uba uyithetha ngalo inkosi isikelele okay uthi ke uDlamini ethetha into ethethwa nguYesu kuhle ukuba nizazi ezi zinto kodwa niyakuba noyolo xa nithe nazenza uyibeka kanjalo uYesu kodwa uDlamini yena uthi niyaziva ezi zinto niyaziqiqa inkosi isikelele kabele ndicela sityhileni iBhayibhile zethu kwincwadi kaYohane uYohane ke ngulo chapter 8 lo ndimshoyo kuba nemtyhile sizawufunda andizibamdeke nam sizawuzambani le mfutshane i-target time hayi maningi i-target time nyana namhlanje half one okay ukumke livele ngathi lininzi ngalisabekwayo ye andiyazi uba nivele nizifutheleni ifowuni uba isekenze mazenjeni bengathi ziyabaleka ndithe masityhileni iBhayibhile zethu kwincwadi kaYohane chapter 8 yo bengicinga ngizawu-order manzi ngalibani abalulekile uba umuntu nawangandikhawuleza inkosi isikelele kum ifundeka ngohlobo niya kuyiqonda ke inyaniso yaye inyaniso iya kunenza nikhululeke chapter 8 verse 32 ufunda kanjani umuntu uYohane chapter 8 verse 32 nani yakuyazi inyaniso yaye inyaniso iya kunikhulula ndicela ke simamele kakuhle ndiyazi ivesi ngela xesha sasikukudala ke sisakhula kodwa ngapha kuthi izivesi zamagangxesi siyayazi lo nto uzawuthini soka sayawukuyazi inyaniso yayinyaniso iyakukhulula konini iyathetha olona make simamele inkosi isikelele naye niyakuyazi inyaniso yaye inyaniso iyakunikhulula la mazwi athethwa nguYesu uwathethe ebantwini abacinga bayayazi inyaniso wawathetha la mazwi uYesu kubantu abakhonzayo mna ke ngoku andingoYesu mos kodwa ndiyawathetha kubantu abakhonzayo abasindisiweyo nivile ayiphazamanga xa zi-versions okanye zincwadi ngokwehlukana niya kuyiqonda ke inyaniso yaye inyaniso iya kunenza nikhululeke angathi omnye suka silapha nje kaloku tatwini usenza ntoni ngoku kukuva lo nyaniso ngoYesu Kristu sasindiswa usafuna sithini futhi mamela batsho nje kanje baphendula uverse 33 bathi aphendula amaJuda athi kuye thina siyinzala kaAbraham zange sibe ngamakhoboka nanini na uthetha ukuthini ke xa uthi siya kukhululeka awunothetha inkululeko kaloku kubantu abakhululekileyo makubikho nale nto ithethayo singayivayo mamela ke impendulo kaYesu Kristu obaziyo abantu bakhe
Waphendula uYesu wathi, ndithi kuni inene, bonke abenza isono bangamakhoboka esono. Futhi uba kuba ningasebenzisa yami intetho ningathi ngoko nangoko ekuthetheni kwakhe lempendulo uYesu kubaphenduleni kwakhe navele lo mmele emqaleni inqindi ababasakwazi uphinda bathethe ngoba ufike apho bakhoyo kule ndawo bebecinga bakho kuyo. Uyakwazi ukucinga ba into awuyenzi wena uzithathe ngoba into awuyenzi, kodwa xa seyicaciswa ke ngoku lento icaciswa ibihamba kanjani uzifumane kulento kusithi wena uyenzi kuyo. Uba nimbambile uZweli uthi ndicaphula amazwi wakhe ekuqaleni kwakhe ukuthetha uthi ndinovuyo. Njengoba ndinoluvuyo ndiluvayo ndingabelana okanye ndinganesulela ngoluvuyo. Ndithi ndihamba ndigoduka nani nihamba nigoduka nibe ninjengama phakathi. Athi ke ndizawunabela ngokuthi yintoni endenze ndanoluvuyo. Amen. Amen. iBhayibhile ithi ke apha embhalweni uvuyo lwenkosi lungamandla kum. Ngexesha uvuvuyo xa uvuvuyo uziva ukhuthazeke ngeyona ndlela. Kwenzeke ntoni? Ubumbhalo uthi uvuyo lwenkosi lungamandla kum, utsho ukuthi oluvuyo ndiluvayo luchaza ukuba inkosi yeneliseka ngandlela thile kwimpilo endihamba ngayo. Indikhuthazela njalo ngoluvuyo ekuqhubeni ndisenjalo. Amen. Ukuzivuya inkosi yeneliseke kukwenza kukabani kungoba ehamba njengoba itshilo. Ithe kaloku incwadi yendumiso, ndiza kuniqeqisa ndinixelele indlela emahambe ngayo, ndikuxelele indlela emahambe ngayo, ndize ndikucebise iliso lam likuwe. Ngamanye amazwi uThixo uyasiqeqisa aphinde asicebise asixelele nendlela emasihambe ngayo. Akaphelele apho, uyabukela ke ngoku. Wenza kanjani ukwenza? Ngangokubana bendikufundisile, bendikuxelele, bendikuqeqesile izinto zihamba kanjani. Xa ngabe ekukhangeleni kwakhe afumana uba uhamba ngqo sisilungi ngokwemfundiso zakhe, is pouring something to you. Ithi kaloku iBhayibhile kwenye indawo hlobo zenkosi, inkosi iyasingasinga emhlabeni nsuku zonke. Ifuna abo banhliziyo zendeleyo kuyo okanye abo banhliziyo ziphelelisileyo kuyo. Ithi ke kayiqhubeka ukuze izomelezele bona. Kwincwadi yendumiso ithi uqondele uThixo konyana babantu emhlabeni, ulowazi zonke izinto abazenzayo. Njengoba ke ezinikwe ixanduva lokuqondela uThixo emhlabeni ejonge thina, ayithi ujonge ibhokhwe, ujonge igusha, ujonge into. Yes, of course uyazithanda ngoba ithi iBhayibhile nesilwanyana esidaka sendle unaso. iBhayibhile ithi wena Jehova ungulohlumisela inkomo utyani. That means uzinakekela. Kodwa xa seleqonda ke ngoku ethatha ithuba lakhe ejonge emhlabeni, uyazibona nje igusha nenkomo zisenza loo nto zenzayo, but ifocus yakhe ayikho kuzo, isebantwini. Enzela uba ufuna abahamba ngokwelizwi lakhe azobakhuthaza kwenzeni njalo. Yiyo le nto athi uSathane akayibhayiza ephambi koThixo. Athi nami ndikhona onyana bakaThixo xa bezimisa phambi kwakhe. Uthi usuka phi? Achaze. Athi uThixo ke umqondile umkhonzi wami uMyobhi ubukwamgqala ngoba uyabazi abantu bakhe. Andiqothanga ngaphansi ke iqothe kapha phezulu. Ithi inkosi isikelele. Kuyavakala apho ndikhoyo
kusekubeni njengoba ndithi akwabe simvile uZweli ngoba ukuze ube nalo livuyo yehlobo zenkosi ukuze ubani aqhubeke nokusindiswa kakuhle ngalendlela uThixo alinde ngayo insuku zonke zikhona izinto asiziyandawo yakho zikhona zonke izinto zenzekayo lentshukumo kaSathane iBhayibheli ehlobo zenkosi ithi kunobubi obuhlalele ukuba bubekho ngensuku zokuqhubeka amen uba niyajonga ngoku kahle ububi ndaweni yokuba kube ngcono kuthatha inyama kuzaba njalo ke kude kuyobe uYesu sithini ke ngosithandazi bami make kuhlehla umvububi uphume ungaphandle kweagenda uYesu uthandazile kwincwadi kaYohane chapter 17 verse 17 uthi xa ethandazela abafundi bakhe uthi Thixo ndithandazela aba ukuba ubagcine andithandazela ukuba ubasuse ehlabathini kodwa ndithandazela ukuba ubagcine kuyo inkohlakalo inkohlakalo yona izawuhlala ikhona ububi buzoqhubeka xa eyethu into ke ngoku ukubana thina masihlaleni apha ekumazeni uThixo bona ngathi ayisana yakhe ukaze qinile uzaba right wena inkosi sikelele so zizawuqhubeka izinto yabona ifana like nyamvuka step 2 into yami lapha kuye yeka njengoba ndifunde ndehlika naye niyakuyazi inyaniso yaye inyaniso iyakunekhulula zihlobo zenkosi kukhona umzekelo wamaxesha ekungadingeki uba ubani abe kwizandla kwinto ajongene nayo okanye kwingxaka nayo kodwa ekudingeka uba ubani axelelwe inyaniso ubani ekwazini kwakhe inyaniso le ayixelelwayo yona izamkhulula kule nto ajongene nayo futhi ke masiphinde futhi nalonto singayiminimize okanye siyenze ncinci ngokuthi uyazi inyaniso lelizwi likaThixo atsho ngayo enze ukuthi susibala because awunaziqhelo amen ukuyazi kwakho lenyaniso lelizwi likaThixo iza kukhulula ngokupheleleyo kuyo yonke into amen ndithi ke kanithetha nani wathi uYesu uthetha lamazwi kubantu awaye wathetha kubo bathi bona thina sizanga saba ngamakhoboka thina simanyana bakaAbraham bazilanda asizanga saba ngamakhoboka na ubani uthetha ukuthini kathi siyakhululeka wabaxelela uYesu wabaphendula bathi wangathi uphume ecaleni wathi owenza isono ulikhoboka lesono uzichazele kuZweli washerisha kuba yintoni emgcina enoluvuyo futhi ehlale etsho kubana uSathane ngakuba ukule ndawo eright snow akathi ukule ndawo eright ndizokuyeka kanjani uhlala ekuheha efuna uba yiza kule ndawo ndimthanda kuzolile nto benzithi uyitya yonke ngoba uthi asakutsala efuna ukuhehela kuthini phazamiseka kule nto yenzayo ububeli bakakade uyayenza angatyhafi eme astadishe ngamanye amazwi akujonga uba ndithi yenza ukuthi awukwenzi ndifuna uba ndikufuthele uyekele nto yenzayo ndikwenzise enye into awuyenzi loo nto ubangelwa yintoni uba ungahambi xa ndithetha unganaki ndithi ke mna stadishe uthethe ke wayingena nzulu ke ndithi ukustadisha kokuba akujonga uba yintoni le ekubangela ubube nje akugadi aseke idimoni elithile njengoba besitsho God is no kanjalo bani God unokwanele God bani stadisha ngempilo yakhe qala ekuseni evuka wenza njani njengoba besitsho uZweli uvuka thanda le nto le ivuka ithandaza
iqiniseke bayikithi kancinci embhalweni noma ithatha ivesi enye nje ihamba abe kuhambeni kwemini bekuyafumana ithuba noba ilinde abantwana basaphuma esikoleni lo mzuzu basadileyileyo ityhila iBhayibhile. Le nto leyo unqena isithandaze nje esipeyisini lingekafiki lona la xesha inalo lona ixesha ethandaza ngalo lethu kodwa lingekafiki ayibanjelwa lona lithi hayi hleli ndizawuthandaza mandime ngoku ivele isukuqhabalaka nje esipeyisini. Mbonike report then kucwangciswe ukuba sithini senze njani. Andibuzi bazalwane zenzeka kanje izinto abazalwane ndikhumbula sise general mist uqala kwethu uhlangana silapha general umthatha general le sitrainer ye uThixo udale ngakuthi sihlangana nabazalwane abasithandaza endlini yethu noma sihlala kuyo sithandaza sobabini imigangatho ngu4 ukuze u0 ground 1 2 3 4 amancansi ahlala phezulu kweminye leyo 3 2 1 ngabantu abangosisi yesithi sobabini abakhonza bobabili kodwa saphetha kulanyaka ngela xesha wonke umuntu ongumzalwane ethandaza apha kuthi ngexesha esithandaza ngalo bejoyina thina khange sibacele khange sithini umuntu usuke beza one by one. Then ke ngoku ekuqhubekeni kwethu indlela yasenza ngayo sasingena sithandaze kusherishwe sithandaze sibreak kuhlale hayi ngoba ndibheteleke wathanda nje uThixo ndithethe ngalo kule game kuhlale bazalwane kangazakhumula kakuhle ngathi into yenzeke kweyiveke ezimbini ezedlulileyo. Bazalwane uSathane uyasazi besihleli singamahala wakhe esenzisa unothanda ngamaxesha onke athanda ngawo kodwa ngoku ngenxa yezimfundiso sizenzayo ngenxa lendlela senza ngayo ngoku asisengawo amahala. Ndiyathemba ngobuninzi benu ninganqeni futhi bavuma bazalwane ndathi mamelanika yayini ngase ndithethe ngolo hlobo nahambe yeke kobulungu wenu kwami ingasuki kum lijongana uSathane kuzawufuna bakwenzekani awugqiba astadishe umuntu nomuntu afumana ba ngexesha ethile uyenyuka umgangatho ufika pha kuthani awuzakulandela ongena nawe apha sekhona kungena uSathane abazalwane bekhona singoba nti uSathane aqobo waya phambi koThixo onyana bakaThixo beyozimisa phambi koThixo eyazi kahle uba uya phambi koSomandla waya kwenye inkonzo endandike ndavakashela kuyo wathi umfundisi wakhona abazalwane bale nkonzo ngabantu abayaziyo into abayifunayo. Sathane akungeni nedimoni apho sihlangene khona ngaqonda uba manthuli ngaqonda uba manthuli ndiyayazi nento endiyaziyo uSathane lo oya phambi koThixo uthi akanawuza soziqhatha uthi akanawuza kukhona angasibiyela uThixo kangangoko angazi uzoko qha le mission asengayo aziphumelela yona hayi ukuthi akazuza masikaziqhathe inhlobo zenkosi inkosi isikelele. Ndathi ke kubazalwane mamelani ke ndicela siqapheleni into azawuyenza ngoku uSathane kukulwa nomhlangano wethu apha ukuba siyeke ukuhlangana la nto ithi ke because asizuyeka thina uhlangana apha kuleli uzawukwenza nina niyeke ukuza apha nesijoyine sange kuphela nonyaka waveza division uSathane zange kuphela kwalo nyaka inoba inyanga entathu ndiyithethile la nto zange siphele baxabana abazalwana baqhabalakana bayeke uyapha endlini saqhubeka thina bayeka nosindiswa abanye abasasindiswanga xa kungoku ngamabali inkosi isikelele. Yile nto ndithi kandithethi indawo ezinjeke ndithi andinibuzi ukuba ezinto zenzeka kanje ndithi zenzeka kanje. Mamelani ke izolo ndike ndathi kandithetha kwi-discussions ndicinga bekwi-discussions uba ningakeni sithembe uba asithethi ngokwabantu. I'm not trying umuntu namhlanje nimini ethetha apha uthi bazalwana ndathi ke kandithetha nami yibani kumoya ngoba ndifuni ento ndizazithetha ndizithethela uba nindibone ngongathi ngomnye umuntu kunalo ndinguye nam ke ndilapha ezinto andizithethela uba nizibone ngathi nisijonga ngathi singabantu abathile thina andithethi loo nto but asithethi nje ngezinto esizixelelwa ingqondo yethu. Uthi kuPaul kayithetha kwindawo ezinje
uthi bazalwane bethu ke ndiyakholwa uba nam ndinayo umoya ndikholwa uba ndithetha ngaye, ndithetha kulowo ndawo. Inkosi isikelele. So iBhayibhile ke ithi siyakuyazi inyaniso yayinyaniso yakusikhulula. And uthethile kuzwele apha esithi uSathane uzofuna ukubonisa le uyasebenzisa nabantu ababasondeleyo kuwe ukukudistracta kule program yakho, ukukuphazamisa kule ndlela. Bazalwane masihlale siyazi into yobana le nto isenza sibe ngababantu esingabo ayikuba sikhonza kule nkonzo phese singamalungu eUnited Saints Ministries, lilizwi likaThixo elenza lento emntwini ngamnye. Inkosi isikelele. Ekulilandeleni kwakhe umuntu elilizwi likaThixo lona lisebenza ukukuqonda athubana azifumane nakho, lisebenza ukukwazi apha kuwe uzivu zehluleka kuko, utsho ungayenzi le wenze le, ungayenzi le wenze le, ngoba wohlulwe yile nyaniso uyivileyo. Uthi uPaul kayithetha ngezo ndawo ngenxa yokongama kokumazi uKristu zonke ezinye izinto ebendisaya kuzibalele kuthi nezinzuzo ndizibalela ngoku ekuthini ziyinkunkulu ngenxa yokongama kokumazi uKristu. Yilanto ke besithi uzweli ndiyathandaza ukuba uThixo nganithululela umoya wobulumko okanye nganipha ubulumko nimazi uKristu, ngoba awupheleli nje ukumazi uKristu, beke kongama okumazi uKristu. Kukongama oku okuza kukunceda kuthini ezinye izinto kazijonga ubona no yincitha xesha lamle, ukwenza lento yincitha xesha apha kum ayindizuzisi into, ekwenzeni kwam lento andiziva ndindim. Mamelani bendike ndibukele ezi videos, ewe ndiya kwi-Enigma ndingene komnye ndizama uva not ezi ufuke kudlala ngodaka qha ndagqitha kwezo ngeba ndithi kwezi ze-Christian ze-around Christianity, but in France almost 1 hour, 1.5, 2 hours gone. Emva koko ndiziva ndiqonda iyo vele lento ethi uba elixesha belisebenzise ufunda iBhayibhile ngendingumuntu ongcono kunalo ndiziva ndinguye ngoku ndishiyeke ndinaloo nto. Ndisho ngiqonda ke ngoku iyo nto endenzeke ngondangabikho mde phaya noyini mangoselimane ndimva ngaloo maxesha not that ixesha lami elininzi liphelele phaa. Mamelani ndiyakula ndithetha nguzweli, uzweli uthi ekubeni ulapha kuKristu phezu kwamanzi akuthi kwaneleke uphezu kwamanzi, hlala apho phezu kwamanzi, hlala ngendlela ethile ukuze uhlale uhleli phaa phezu kwamanzi. Mamelani iBhayibhile ithi, iBhayibhile kayithetha nathi sisilungu zininzi into ezenzekileyo ngexesha leBhayibhile ibhanga kodwa zangacishileyo asicishelelwanga zonke. iBhayibhile ithi sebeyenyuza nentombi zakwamaWabi nje abantu bakwaSirayeli bahlala phansi badlala. Ndiyafuna uthi mna ngavele babehleli phansi nje ukuthi bake baphumule eluhambeni ze emveni kwensuku bathathe inyawo baphinde baqalise bahambe. Bona baye kuhlala bancokolelane ngobukhulu bukaThixo, babalisalane ngezenzo zikaThixo, bancokole kwabantu. Make sijonge nentombi zelizwe, make sijonge nabantu belizwe benza kanjani, make umdla wabo wasebantwini belizwe, abantu belizwe babawisa. Uthi uYesu ethetha nabafundi bakhe, bazalwane bami, uthi ningake niqhubeke nishumayele ndinikile umyalelo bahambani nivakalise ivangeli lami, kodwa kwangoku nide nifumane idinga khaniyonilinde eJerusalem. Baye eJerusalem balinde idinga. Ithi iBhayibhile babehleli belinde idinga. Kodwa into esixelelayo ngaphezulu kwaloo nto bana babethandaza. Ngamanye amazwi babengahlalanga nje, babelinde bethandaza. Omnye kangatsho ke kasevutha lwamkhaya wamabana ngoba wayetshilo uYesu wathi hlalani nithandaza ukuze ningangeni ekulingweni. Ngamanye amazwi noba uhleli kule ndawo iright, hlala usenza izinto zale ndawo
hlala uzikhuthaza yintoni ekugcine yintoni ekwenzeka nguwe zigcine ngaloo nto ke ukuze uhlala unguwe hayi ke masibambeleni izandithethisa yintoni le ikwenze yanguwe ikwahlulayo kwabanye mangithi yintoni ikwenze yawangulo mzalwane onguye yintoni le ikwenze wangulo mzalwane onguye hlala kuloo nto ke ngoba uba uyazi uba yintoni ikwenze yangulo mzalwane onguye uzawuphulukana nokuba uzalwane onguye ayithetheni ke univile andiphi yintoni le ikwenza ube ngulo mzalwane onguye ndinixelele ke ndathi ayikho kuba lilungu le-United Saints Ministries yindlela wamkela ngayo ilizwi ndikucebise mhlawumbe yayilibala umane uzibhaqa sowunje uqonda uba andiyazi ndisuke ndathini sendanje jonga wena buyela kuwe ebomini bakho awukhumbuli ngelaa xesha wawunenkananyana unenkani ezimbini masiqale ezinkanini eziyi-5 zehla iinkani zakho zayi-4 zehla iinkani zakho zayi-3 wamane uqonda ekwaezi eziyi-3 zibenzele isithukuthi zibasheka 2 yeyi naletho waqonda ikubless makuthi 1 wathi sona 1 waqonda kwalo 1 I'm ready to let it go then jonga ke ezi zisihla iinkani zakho nawe kuvela omnye umntu apha kuwe yile nto ke ngoku iyane imncede umuntu ekuthini athi ekuhlalele uba angabuyela ezinkanini aqonda kodwa ndandingazithandi ngokuya ndandinenkani and kwakungenzeka izinto endizithandayo ndandingenzi izinto endithanda ukuzenza ndandishiyeka ndiyazi into elungileyo efanele ndiyenze kodwa ndingayenzi ndenze le ingalunganga ndifanele uba ndiyenze and ndandingahlali ndonwabile ngoku ndihlala ndonwabile ukuze uligcine kaloku lolo nabo ke ngoku ifuneka uyazi uba yintoni ebeke kule ndawo yintoni ekwenziwa ngulo mntu nguye hlala usenza loo nto kaloku yiyo yona awuhlale uyenza ke ngoku ayizukugcina nje ekuthini uhlale unguye lo mntu nguye uzawuyikhula ekubeni ngulo mntu nje yabazalwane ndake ndadibana nomzalwane okuthiwa uthi in fact ndiyabalisela kuthiwa uthe umzalwane othile ngosibani ndiyamazi ke ngoku hayi uThixo umncede kakhulu ngoku kangangento yobana hayi umnandi noba uThixo angakathenda abanye ngoku uninzi osekungakuye ithandi ke ndinixelele mna into endiyiqapheleyo apha ekuncedikaleni kwam kukubana xa ndincedakala apha kuThixo oko kuncedakala kwam kundenza ndifune ukuncedwa nguThixo nditsho noba umvethetha phi ethetha ngoluphulwini umuntu noba ngumzalwane esithi uncedakala kangangento bakwanele kuye koyazi buyaxoka futhi ke kunzima kuye ke ngoku lowo kunzima kuye kunkungu ubona luzizi ubusabona andikho enkwasesikelele ndingayiquantifya more loo nto ndingayiqinisa more ithi iBhayibhile lo uba uyazi makangazibalele kuthini uyazi nalo uba uyaqonda makangazibalele kuthini uyaqonda ngoba akakazi aqonde ngendlela endifuna mna aqonde azi ngayo uthi kuPaul kayithetha ngendawo ezinje uPaul kaloku ngumnganami andizibalele kuthini sendigangile uyabona uPaul uyazibona izinto ezenzekileyo kuPaul uyaziva izigilo lazithetha uPaul uyaziva imfundiso zakhe kodwa uthi andizibalele kuthini sendikukhumele sendinako konke ndithi njengoba sendikuzuzile ndikubeka emva kwami ndihlale ndibheka phambili ndifuna ukuzuzoku sele ndikuzuzele nguKristu kungekafiki kodwa phakumo hayi kaloku bazalwane bami ndithetha ngohlobo ngoba ithi iBhayibhile sakhele phezu kwesiseko sabapostile Amen. Yo, kanyoba kathi mama umsula. Kathi yo. Kathi wena hayi. Wasandikhumbuza inhloko ngenye imini. Ngiyathetha ngonamhle ngqina. Wathi yo kundishumayela kakhulu umfundisi wami. Kamnandi umfundisi wami izolo. Angase ndiphakame ndithi amen umfundisi wami amen. Hayi
Inkosi isikelele. Inkosi mayibe nayo. Amen. Njengoba nditheke xa ndifunda ezantsi kwale ndawo ndathi athi amaJuda thina simanyana baka-Abraham asizange saba ngamakhoboka nakubani. Kawucacise mfo kaMaria babemazi kaloku uba ngumfo kaMaria ba. Amen. Uthetha ukuthi ngawuthi sawukhululeka. Andizibasahamba kakhulu ke uzweni kwezandawo ebezithetha ubana uSathane uyakudonsela phansi kwamanzi ngokuthi khawenza ukuthi khange usifumane nakwenye kwezandawo bethetha ngazo. Khanimeni hlobo zenkosi. Indumiso 119. Kawusiyeke ngale ndumiso. Uyayizonda ka wena into? Ngexesha sasihamba nayo yayisifundisa ngokubaluleka kwemiswi. U2 verse 4 wakhona. Uzimisile izingqiniso zakho ukuba zigcinwe kunene. U2 verse 5 apha ndisakhona. Uthi lo mbhala sawufumanisa uba uThixo uzimise kanje ezi zinto nelizwi lakhe libaluleke kanje athi akwabi inhliziyo yami ibibhekiselele kugcineni ilizwi lakho. Ndithi ke ndibuyele kule verse enkulu. Uba wena uyayazi iBhayibhile nevesi ethi uthi uYesu futhi ithethwa nguYesu bazalwana uYesu samkhumbule mos. Ubani kanini? Unyana kaThixo oyintando akholisiweyo uThixo nguye athi ngaye uThixo mveni yena athi uDlamini xa egxininisa lo ndawo athi into ethethwe nguYesu sozijike. Into ethethwe nguYesu sozijike. uYesu udathi kaloku bani sakhumbula kungasuke kudlula umhlaba namazulu kodwa kwayazithethile izinto akunodlula nesuntswana. Uthi ke lo Yesu kuthiwa masemve naye niyakuyazi inyaniso yaye inyaniso iyakunikhulula. Ukuba ke ngokukum umuntu uyiva le verse njengoba ndiyiva ibimele ba ubuyisa uverse 5 wendumiso 119 athi ukuba uthi saye sakwazi inyaniso yayinyaniso yakusikhulula ndifuna yona. Mna ukuba kanti yonke lento njengoba ndiphila nje ndidinga unyaniso qha ukuze ndihambe ngokukhululekileyo ndiphile ngokukhululekileyo ndenze izinto zami ngokukhululekileyo ndifuna yona. Mamelani. Yabazalwane bami Tekajoza ndineminyaka engapha kwama-20. I'm not about ndinexesha elitensinisiwe hence ndingalichaza ingqondo andihambelanga kulona. Ndineminyaka engapha kwama-20 ndishumayela ndiyazi kakuhle imiceli emingeni yabashumayeli. Uvukelwe nangabazalwana abo xa kuba ithina lento ekabele but andinayo nonyaka omnye apho endake ndathi ngenxa yokuxhaswa nasekuhlaleni sentsho ufumana intshukumo ngentshukumo nakwabanye abantu ndive ngaske ndiyiyeke. Hayi ngase ndiyeke kwaloo nto ke ndenze into ngase ndawo yokuba ndibe ngumshumayeli ke kuthiwe ndiyiworship nami okanye ndidlala ikeyboard thule ndingathethi ingathi le nto indenzela abantu abaninzi babechazana nami konke lokho ndisemva kwemike ke ndithule nami ke ndicofa ke kumane ukuthi hayi utata kangabu ndiyikofa ke nje. Okay nicinga uba yintoni endigcinileyo? Nicinga uba yintoni endiyikhuphe endigcine ndifloat endigcine ndidada?
lilizwi ngoba niyazi ba nansi into okuthi ndiyayazi mandiyazi mamelani kukho ivese kuMateyu endiyithanda kakhulu andiyazi ukuthi kwandinceda ngayo yalakha Nkosi usindiso lwam namhlanje uma ngabe bethetha nantoni na ekhohlakeleyo ngawe bexoxa ndithandelana uyithi ke andiyazi neyenzekayo yangasi ethi bonke bethetha zonke izinto ngenxa yami bexoxa vuyani negcobo ndiqoba hayi man ndingakaxhaswa nalo lunye uhlobo ndingakavukelwa nayeyiphi inhlobo nangubani kanti ndizawuvukelwa ngenxa kaYesu andizuvukelwa ngenxa yoba ndim ngenxa kaYesu sendiyazi ke ngoku evukelayo ivukeli mna ivukela yena ethi mna ndijiki ndimhlophe okanye ndicacele kakuhle into efuneke ndiyenzile ndizoyenza. Oh yilandumiso 119 inayo indawo ethi umuntu ophila ngokwelizwi likaThixo akakhubeki ngonobenani. Because yonke into vele ayibona uba ngunobenani lo yeah yehlobo zami yini nonamayo lwantshome ngathenisizela umbhalo uthi Yolisa asanelanga nje ukubabalwa ukuba sikholwe kuKristu qha sibabalwe nokuthi sivuke ubunzima ngenxa yakhe. Bazalwane kuthi umbhalo ubabala sibabale ngalo uThixo aluphelelanga ukuthi sikholwe kuphela kuKristu sibabala ukuthi sikholwe kuye ne kodwa liphela apho ubabalo lethu sibabala nokuthi sivuke ubunzima ngenxa yakhe. Kubani ke ngoku ozawuma ebesathethe umama uyaso ubana uzawuthi ke unguyena mayidlulele ndebe. Amen. Ngoba noYesu wathi mayidlulele ndebe. Waphinde wabuya. Wathi uba inawudlula ke. Iyacaca bafuneka ndiyisele. Hayi makwenzeke okwami ukuthanda. Okwakho ukuthanda engabikho kwami uthini? Yena eyakhe intando ingadlula. Kodwa ke uba okwa kuyiyo intando yakho makwenzeke le ithandwa nguwe. Waqonda ke uready bana bafuneka ndiyisele zayisela. Amen. Wathi siya kuyo. Wathi ayiqonda. Nike nihlehleke ke kanisiva abazalwane bethetha thibona ba nizaba right kodwa likhona ithemba ngoba ukhona uKristu ngaphakathi. Olithemba lokuzaba yiyo lento uthi xa ngifune yiyo. Ngeke ndibheka umthetha yakho. Hayi bazalwane bami, xa ndilapha andithethi ngomnye umuntu, ndithetha ngami. Unewali kabani? Kuba luthi ka uhleli phansi sakho utsobhisa nanjalo uthetha. Sanjiba ayiyamkhalela lo muntu bukhona bethona kazapha kumi. Athi ngoku uthetha apha uyaqamza nje. Ndithi ngiyaqamza. Kama ke. Yena. Wena thetha le nto ungasiyithethe. Ngohlobo ingase uyithethe ngalo. Oza kuwe ke ngoku kamva ilula usukuthi sisi andikwazi ukucaphazeleka ndawo. Bethetha ngami. Mama andikwazi ukucaphazeleka ndawo. Bethetha ngami. Ifana noma ndithetha nawe ndiyacaca uba ndithetha nawe. Ndizawuthi andicacile ndithetha ndijonge kuwe ndithetha ukhona then wena uhlabeke kula mazwi athethayo. Ke ngoku awazi ubana xa ilizwi lihlabe kuwe yithini wena uba awuhambisani nani guquka buyele ezwini izandla masibuyeleni kuThixo usibizile umkhaya masibuyeleni kuThixo. Yabazalwane kutheni ningaziqondi nje izindawo awukayiqondi into yoba noba umuntu ekwathetha into yokuhlabayo uthe usawuguquka waba mnandi wabuya wathanda kwala mntu.
into abonisa ngokuphandle ba lo muntu akalwanga nawe, lo muntu akachazananga nawe, lo muntu akanangxaki nawe. Amen. Cha kufuneka wena lo muntu kufuneka unguye. Kutheni ke ngokulento thina sifuna ukutshintsha abantu babe yilento sifuna bona beyiyo yet thina sitshintshe. Kufuneka kutshintshe thina hayi umshumayeli. Kufuneka kutshintshe thina hayi ilizwi liye kuthetha lento lithethayo. Kufuneka kutshintshe thina sifane nelizwi sizoba kule ndawo Yesu akuyo. Kuzokwenzeka izinto ukuthi ngalendlela funeka zenzeke ngayo. Ingesisekelele mamela ithi iBhayibheli hlobo zenkosi inyaniso sakhululwa ebukhobokeni bokoyika ukufa. Amen. Ithi iBhayibheli wasikhulula uYesu kulonto. Nango umbuzo ke ngoku. Abekho abantu boyika ukufa apha phakathi kwethu. Yeah, ke ndisebenza kwisebele zempilo vele kodwa andizimenzela death certificate ndingabe naxhala. Ndiyabuza xa ubana akekho umuntu okoyika ukufa. Uyashumela kudlamini ngenye imini uthetha ngezo ndawo. Uthi nina nithini kanti bonibona imoto ngawo. Nithi uThixo ukhona kule ndawo noba nithi abantwana bam. Ubona ntoni wena kangathi ungegqithi? Ndiwathanda ke lo mathuba njalo kuba aveza ukuthi kwenzeka ntoni enhlizweni yakho. Unalo na ukholo noba awunalo. And masiwaqwalaseleni la mathuba njalo. Ngoba kaku mamelani. Soze ukwazi uzibona uba awukholwa. Uba khondizayo kuwe, uthi usebenzisa ukholo lwakho uzibona uyakholwa. Ubuphelele nje ukuthi uyakholwa xa kuthetha ukholo, hayi ayikabililo lamanyana. Makuzinto ozawubonakala wena umile phambi kwayo usithi akuzikwenzeka njengoba meko usitsho kuzakwenzeka kanje ithemba zibaze zakho. Amen. Futhi nawe ngelo xesha upholile apha ngaphakathi awoyiki. Manziba umuntu usengcangcazela ngoku ethetha nawe kuba igqirha laziwayo apha elalini liqalazi uba lithethe izinto zenzeke uthi lithe ngaye gogo hey ngithatha umfisi ngicela ke singene enkonzweni sithandazeni ngale ndawo. La mama umlomo wakhe mbi uyakutsho ngapha ukuthi la mama umlomo wakhe mbi andikhathanga noba umlomo wakhe mbi noba ujijekile na. Mna ndithi hayi mamela umama kabukana ngokuxelela eseyintombazana undibalisela uba hey umama othile pha elalini uve wahamba wayapha kwabo watwela phofu bebechuba inoyi nomama wakhe. Zathi watwela wathi ngoba athethe into zokugqirha uncokola nomama wakhe. Lo mama bachuba inoyi apha kwabo. Wathi unonyana ke anyana bakazendebe nababayi5 nababaninzi nabaninzi kodwa bangonyana bane bayi5 ngelo xesha. Wathi soze umbone umolokazana. Yebo. Umama kubuhlungu yambalisela ke ngokubalisela intombi yakhe. Yazi la mfazi uthe kumsoze ndimbone umolokazana. Andikho ke ngoba naye wayekwelipixesha wayekwesiphisima ngokandixelela uba hey la mama uthe umama soze ambone umolokazana. Ndathi kuye uyaxoxa. Amen. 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 Umolokazana uzoba khona pha kuye. Nguye siswe nami sinsini. Ndathi uyaxoxa. Don't worry. Lo mama ke ngwanga kasekhaya nangu kwakhe. Ningathi kaningi ngapha sobe ndiyazi nje ubukho njobani ngoba kaloku mina ndithe apha enkonzweni ngapho kwakhe makazi apha inkosi isikelele. Okay nalo mama kasekho kodwa kangoba komntu mangalela nami bakhona umolokazana kwami ongazange abe nomolokazana ngoyenjala wasweleka kwangoko yena. Wathi waba ngasweleka engekazeki ndashiya zithi uyaxoxa uzaba khona umolokazana kuye. Bazeka abanye bonke banomakhosikazi therefore wayetheka lokhu yena zange ambone umolokazana. Umama wakhe ukhona unabo umolokazana bayi4 iyababona babonile. Mamelani
nibonile baye becapula khona uzwele incwadi yabasekolose ubana uKristu ungaphezulu kwawo onke amagunya, ungaphezulu kwawo onke amandla, igama lakhe lingaphezulu kwawo onke amagama. Khanixelele ke into liyoyikayo wena, woyika inyoka, igama lenyoka ngikhathana uba kuthiwa icobra noba ianaconda na ingaphansi kwigama likaYesu. Igama legqwirha ngikhathana uba ngunovotile noba ngunosukile noba ngubani, igama legqwirha lingaphansi kwegama likaYesu. Amagunya enyoka namagunya egqwirha angaphansi kwamagunya kaYesu. Yonke into ikhala ngaphansi kuYesu. Amen. Thina sikuye. Amen. And amagunya wakhe ngawethu. Cha ke ngoku ifuna thina ke ngoba sakhumbula kulaa ntshumayelo yayizobana masihlale kungafumaneki isisolo kuIsrayeli. Amen. Amen. Makuhlale kungafumaneki isihlabo kuIsrayeli. Xa kungafumaneki insolo okanye isihlabo kuIsrayeli, nemilingo izabuya nembande esikolo. Amen. Amagqwirha azawuzaze akazophumelela. Ngoba singaba abantu kubhalwe kwathiwa zonke izikhali ezikhalele ukuchasana nabo azizukuphumelela. Amen. IBhayibhile kuncwadi kaJeremiya bazalwane bethu ithi uThixo uhlalela iphaphela ilizwi lakho ukuze alibone lisenzeka. Amen. Yena uThixo akajonge uthembeka kuthi sisilungu. Ujonge uthembeka ezwini lakhe. Ile nto emama umsula ithi iBhayibhile kuThixo akukho kukhetha buso bamuntu. Ubuyekeza bonke abo bazake bekholwa xa. Ubuza kuye khona ukholwa ukho into zabo zabazezakho. Esibhele ngakuweza ukulenga kuwe. Ile nto kithethwa elevesi bana saye siyakuyazi inyaniso yaye inyaniso eza kusikhulula. Kodwa uba siyazi le nyaniso kokubana uYesu esinayo ungaphezulu kwalo naliphi negqwirha mamakhulu. Emamakhulu nditsho mna bengingamakhathana noba lingangawo. Ngathi ulilo uyatsiba okanye ngithi lisiqhabalakele nje into kuthalatela ke ngoku lisiqhabalakele litwanatwela lenza ukuthi anokhathala noba lithi lithakatha noma liphakamisa ukulenza lisithi balathanda. Ndingathi have you ever tried me? Okay. Ingaba wakwandilinga na? Nawe kuba nje ndingenanto igalelo zaba kuwe ndithi ungakulingi wethu nje ukwenza nje for fun ba kuhamba njani. Okanye hayi ke hlala ke ndilinde mhlawumbe uyazuza ngaba ku. Ethembeni ke loba ke naso silungu ngase ke ndilixolele qoba uyasisokolisa futhi wena. Nditsho noba belingatsho belingathi andikanisokolisi kakuhle ningekabuyini isindiso. Kusho ukuthi sekhona le nto nisayikhokelayo kanti zamele ningekayizami. Into esiyidingayo kukwazi inyaniso. Yaye inyaniso iza kusikhulula. Umzekelo usinesipho apha uyangqina. Ndithanda ubungqina bakho uthetha le nto ozayithetha. Ungqina emveni kwesimo ebejongene naso waseyisa. Amen. Emva koko unephupha eliconfirm uloyiso lakhe. Ubona ukhwele emthini phansi kwakhe emthi abe kunamlambo uyahla. Abe nayo uba ngingacakatha nje ukuthi inyawo lami lifike kwamanzi hayi angandiklina njalo nangakunami ehle nami. Bathe kangathi akhuphuka naye akhuphukele phezulu. So yisini. Amen. Kuyakwazeka kuba ngenye ixesha ke kuqala iphuphe kanje phambi kokuba isimo sifike. Abuye zokulamla iphupha kumuntu elinjalo elibonisa ubana lukhona uhlaselo oluphezulu kwakhe kodwa liphumelele. Emva koko ukuthi makazobeka izandla. Uzibekela ntoni? Uzibekela. Uthixo sesibonile ukuthi unqobile ngoku sithini. Mina bengasuke ndiyikuve ka uThixo angamulela uThixo okanye siseke sembulela uThixo. Senze ba ndiyithethela lento bana nawe yazi. Usoba hayi ke kuba kaninzi ke kum amaxesha amaninzi mina ndisuke ndigaxeleke nje emekweni. Ndigaxeleka bendiqale ndayibona phambili ithi fika ndibe ndiready. Ndithi nansi lento makube lento.
nansi lezinto into esisikelele iqale ngayibona mna phambi kwakhe into endenza ke mna ke ndijabulela uloyiso lwami endabe ndinalo ebhubheni ndithi ndisiya kuyoqoqa andiyi ndiyongqina uba ndingumeyisi ndiya ndingumeyisi cha ungalenhlala namhlanje njalo intoni ndokapha amandla akho asekwazini lithini lizo ithini inyaniso mamela mhlambe andiyazi nale nyaniso kube kuthiwa sayakuyazi inyaniso yayinyaniso yakusikhulula u17:17 kaMateyu kaYohane uthi bawo bangcwalisa ngayo inyaniso lilizwi lakho inyaniso ngamanye amazwi sithi ngokwazi lizwi kanye la libithetha ngozwe lakho lithini lizwi ithini identity yakho ungubani hayi ngokuthi ngemvelo ungubani ungaxola ukuthi unguthunzi unosale untulunala nami teklo moya ungwaziphi ngophuthixo wakho ungwabaphi ungathi ungwazi esenzi usajana kafuni lona ufuna iphi inkoloseko yakho iselizweni lithini lithi akho umuntu uyawuma phambi kwami yonke imihla udla kwami ubomi Amen. ingabe ufuna uthatha itu ingabe ufuna uthatha itu Amen. ndiyithanda lento mama uyaso ayithi mina basifuna isiphondo sokoyikeka uThixo oyikekayo esifakile izwi lakhe ngaphakathi kwethu ufika kwalona iphile ukoyikeka kwakhe unathi Amen. Amen. mna ke ngokwendinokoyikeka kukaThixo ndoyika igqirha kubani igqirha nabethuni yeba nake namvumzalwa nothi eBhayibhelini umuntu anganenzani igqirha njengomuntu mazi uyintoni yona umuntu uThixo hayi kungalo angacimbanga ngithatha amachansi hayi ngithatha amachansi ngoku yandangekasindiswa ngodisindiswe hayi mamelani ke mbazala ndizoniyeka futhi ke kusaba bethu 1 hope bethu 108 hayi ke muthi afast okay hayi kodwa ndizojendile xa fast yini bethu njengoba sinoYesu iBhayibhile ithi uYesu ngexesha efene naSolo wathatha ubomi bethu ngoba ubomi bethu isethe efana basifile wathatha ubomi bethu wafana wavuka ke ngexesha ethatha ubomi bethu esifanabo ubomi besono thina usinika ubomi bakhe obulungisa yiye le ndithi iBhayibhile ke ngoko thina siphilayo sidla ubomi masingaphile ekuthandeni kwethu masiphile ekuthandeni kwalowo wafayo wavuka ngenxa yethu ngamanye amazwi senze exchange ngobomi bethu senza i-exchange yile exchange ke le ndithi ukwamkela kwakho uYesu awusana chance okanye awusana choice yokuba wamkele uba uthanda ntoni wena kwezimfundiso zikaYesu awuthanda intoni ufanele uthathe konke because wangathathi konke wakhetha awuzuba nguye lo muntu ubulindeleke ukuba ube nguye as a result ekugqibeleni awuzusindiswa uyamkhumbula xa likubhudiswa uthi kodwa baba bayithetha uwili lento uthi uYesu kwaba angabavumiyo kuncwadi kaMateyu hambani nimke kumnina nenza ngokuchasene nomthetho ngamanye amazwi hambani nimke kumnina ninamazwi engazange nawenza kumazwi wami hambani nimke kumnina ninemfundiso engazange nazenza kwimfundiso endandinika sona remember khumbula kulo kaJohn lo Yohane verse 31 uthi uYesu besithi kulo mayuda abeke ithemba lakhe kuye athi ukuba nithe lazingisa ukuhlala enyanisweni okanye nahlala emfundisweni endinikeze yona nobe ningabafundi bami inyaniso ngamanye amazwi uyakwazi ukuthi umuntu abe ngumfundi kaYesu kodwa angumfundi wamanyana okanye uyakwazi umuntu abe ngumzalwane yena kodwa labuzalwane ungasovunyelwa imvume yokungena izulu hayi make diphendele nawe uyakwazi yena umuntu abe ngumzalwane mama yaso
aba bantu uYesu kuncwadi kaMateyu chapter 7 verse 21 athi asingabo bonke abathi inkosi inkosi kuma bazawudlela ifa awugqiba athi abaninzi ngalomene bawuthi senze imisebenzi yamandla senze athi yena ukubaphendula andisangandanazi hambani nimke uthi hambani nimke niyongena ebukumkanini ne bagxothiwe abamkelwanga ngabantu abathi bayakhonza kule mihla. Andithethi mntakaJoza abantu abahamba nje ecaweni abamamkelileyo uYesu. Hayi thetha ukuthi umuntu amkele uYesu ujike uYesu lo amamkele athi awuzungena ewe nditsho kubutsho yakhe bazalana imani uthi asingabo bonke abathi inkosi inkosi kum ngabapha abathi inkosi inkosi kuye ke wonke umuntu amkele uYesu. Xa kuthi abathi inkosi inkosi kuye sithi thina siphila ngokwelizwi naba bangaphili ngokwelizwi. Kodwa base kunikwa imvume yokungena izulu kuya nokuthi umamkelile yes ekuphileni ngokwelizwi lakhe ngemfundiso zakhe waqhuba njani ewe wangena. Hayi kwakho indawo engaziqondiyo kwakho indawo engiqonda ba zihuqa umhaji nolungu lahla abaphansi bakuthi uzawuya kubo kwabaphansi bakuni uzababona babaphansi nyani njengokuba ububathanda inkosi isikelele hlobo zenkosi kaloku ibishilo iBhayibhile konke imithetho eshumi amagula kwathi umthanda uYehova uThixo wakho ngenhliziyo yakho ngengqondo yakho kumphefumulo wakho ngamandla akho okay ngamandla akho ngamandla akho imali kabani ke leyo mani onikela ngayo kuyokwenza imicimbi amandla kabani ukwenza uThixo ngale yawo inikela pha uxhasa ngayo noba ndikho bantakwethu ngizanika nina malungiselelo kodwa ushiye kusithi ngabe ukhonze uThixo ngamandla wakho wonke ezankulu ukuzinyengeza ngabantwana bezimele kanisona awuyanga ndiyavuma wathi kumeza kodwa zazogqitha ngenkuni bezithezwe ngamandla kabanzona. IBhayibhile ke hlobo senkosi ithi sayakuyazinya yabona ke le ndawo ndiqhubethetha kuyo ngoku ibanga ingxoxo kwa uninzi lwabafundisi bashumayeza amaRhamente ubana yenze lo nto athi umyeni wakho yenze ubuthi yesicini yiya ayonyani leyo ayikokuthobela oko bazalwane bethu bathi bona xa beyibiza ukuthobela ayikuko. Ndikhumbula uDlamini eshumayela sisethwala khulu komnyonyaka wathi baninzi gqithi abantu abathobelayo abazawugwetywa nguThixo begwetyelwe ukungathobeli. Ndafumana lithetha ukuthi nale nkosi yangena mamela ukuthobela kuwe uyinkosikazi yakho umuntu ongakholwayo yazi kakuhla kakhona yenza le nto athi yenze engakhabaniyo nomthetho kaThixo. Amen. Ekhabanayo nomthetho kaThixo yima uthi ndiyaxolisa Dlamini ndiyaxolisa ndiyazi kodlamini sibakhulu hlobo zidle ekhaya phumule ejonga ecaleni xa injalo enye into nibo bacebisa njengoba nincokola nani ke noma kodwa nidibana nawo makangalindi athethe ngalamina athi umyeni wakhe makasile kumhla ivayo bakasile makathi mhlalo afumene lo ntshumayelo enkonzweni wayiqonda uba ifuneka yazi uDlamini lento uba awusafunekanga ndisile ngoku umazisi. Dlamini ke ndiyafunda uba kule nkolo ndikuyo akufanelekanga ndisile ndenza ukuthi ndibe khona esicini ndibe khona apha ndibe khona apha. Mamelani ke anizugwetywa nguwili Dlamini kwabaye banenkani bayaqhubeka behlonipha abayeni babo behamba izici besithini kuzawuthi Dlamini ngawuze sino yithi uSinongo unkosikazi wakwawile inkosi imyeni wakhe akasindiswanga nguyedwa sinisweyo andithethi loo nto ke wathi one prophet uthathu lathi ndizawulela into yakho
ngoku kuzawurheletshe nje noba yilanto bethetha abe usno ebephila phansi kwalo meko wamconvince umyeni wakho wamcacisela waba ngathi besilwa wanyamezela oloqhankqalazo kodwa wathi anti ngaphandle lokho wangayenzi ngempumelelo ngahlala phansi kube kukhona namhla kwenye icala obethobela kwanto oyithetha ngumyeni wakhe uyasila pha uyathini utyana ezanyama athi ngayiqala uthi hayi nani ngena kodwa sino usinama khawuchimeke ukakangqini nani simzona umyeni wakho hayi abe seyazi ke pha hayi kwakunje kodwa ndamthandaza uThixo wandinceda ndamxelela umyeni wami weva ndayiyeka loo nto wandiyekisa futhi sehlukene sesiyazi bana andize ngene izinto lo umelo enqade emlonyeni ivesi iphethetha ngaloo ndawo ithi iBhayibhile ungathanga wamncama umfazi wakho wamncama umyeni wakho wamncama umyeni wakho wamncama unyana wakho wamncama intombi yakho wamncama umfazi wakho wamncama unyoko wamncama uyihlo awufanelanga athi Yesu athi ungamncamanga nomphefumulo wakho awufanelanga uthi umuzi wami uzenza nini ezo zinto intombi yakho uzayincama ngohlobo lokubana intombi yakho nansi ikuphoqela uba yenze nothanda ayithombisi usinsiwe nomyeni wakho funa uthomba mina mama ndisulunga lento andilunga uchama ndimdala sendisemzini wathi anaxesha nobuchame uthi hayi ndawuchama emzini uzawona iglasi manje uchamela yini tata ndizawuhlaseleka ngento nginamsebenzi unazo inkomo ndinazo inkomo ndizokuthombisa andiwenzi maseko qha abone bomakathini makacama uyacama uzawoneka yena uba kawoneke uyezana le mnanzini cha kanjani xa into efuneka mamela ke kule nto yabo ke uthi bathobela abayeni iboke ndindibuzele noba ndikhohla basenkosi zingaphi izinto abazenzayo abayeni babo abangasifuniyo kodwa bayaqhubeka besenza ngenkani zingaphi ifana nalento mama yazo athi umuntu ke sonqena ukwenza lento efuneka yenzile athi hayenza ke ndisabele emyeni noma manti zingaphi ongasabeliyo emyeni wakho usukuvuma engazi ngokuzama uphepha omyeni phepha qazi uzazi ba wenza isebe nje xa wena ukho kulento kangiba uziqonda nyani uzobe ungavumi uzaqala umjovela ba hey uyinto lohlobo kandiqondi kakuhle ngiqinisekanga andiyani noba izawuphumelelana kodwa ke ngithemba ndikwazisa enzela uba ndibone ubuya ndinika nimvume uyabona uba kufaka ngehloko nje uba ingathi ubuya yenza kuba usitsho yena selicacisela ngicaba yena nabhayini yalento yibona into ke hlobo zenkosi kubana siyazi inyaniso yayinyaniso yakusikhulula ndizokuniyeka ke ngokuhlobo zenkosi kukho amazwi kwincwadi kaMagalathi chapter 5 athi yimani enkululekweni athe uKristu wanikhululela kuyo uKristu sikhululele enyanisweni usikhuphe ebuxokini wasikhuphe ebumnyameni wasibeke ekukhanyeni elizwini lakhe masime ke ngoku kulonyaniso masime kweliliswi sisazi uba kunevesi ethi bazalwane bethu uba umoya ongendawo ukhutshiwe uhamba ubhadula kwindawo ezingena amanzi ufuna ukuphumula ungakufumani uthi la moya masithi la moya umzekelo okusindisweni kwakho kwimimoya yaphumayo kumuntu ngamnye nakumi la mimoya yenza imibulo endiphikisa ngenkani yemka ihlala ibhadula la mimoya imane izikhoba disho ngabe kule minyaka emininzi mina imani ibuye ngoba ikhuthazwa ngaba bathi sebeneminyaka emininzi bawo okay ikayifika izojonga umcimbi uthini enhlizweni ifika indlu yayo icleaniwe inhle kungekho nto that means akolisi akusekho umuntu ithi phinda back iyofuna eminye imimoya esixhenxe ekhohlakeleyo kunayo ibuye nayo kungena ithi lento ngamanye amazwi sizama ukuqinisa lento ithetha pha kuMagalathi bayimane enkululeko nathi uKristu anikhululela kuyo ngamanye amazwi masiyazi le nyaniso sihlale kuyo ukuba umzekelo ba uJosa njengoba usitsho ukuthi kubomi bakho bongasindiswa wasenza ukuthi uba ngaba awumi enyanisweni uhlale enyanisweni sitshilo uba uhlala kanjani phezu kwamanzi
uhlala usenza ngohoqo ezizinto zikwenziwa ngumuntu nguye. Amen. Uba uke wehla ekuhlaleni usenza hoqo ezizinto zikwegcine ungulamntu, ithi iBhayibheli impongonyana encinci ziyawugqiba umyeso. Kuzamane kusehla kancinci kancinci, ulahleka kancinci kancinci, ulahleka kancinci kancinci, ulahleka kancinci kancinci. Usuke ubuyele ithi kaloku bakumagalate ukuze ningaphindi nibanjwe yidyoko yobukhoboka. Nganye amanye amazwi iyakwazi ukuphinda ibuye le dyoko yobukhoboka. Iphinde iminxa. Kayiseminxa ke ngoku. Ithi iBhayibheli isimo sakhe sibe sibi ngakumbi kunangaphambili. Kuba kaloku la demoni lilinye lakhutshwa liyolanda sixhenxe akhohlakeleyo kunawo. Amen. Njengoba abanye abantu besela benxila, uba wawunxila umzekelo ubuye kube sekuseni ubuqondo bawuthi ukubula asazi bofika kanjani. Ngoku uzahlala bethatha naqabela ngisokolisa leyo ubuye. La lapha uthi awusagoda ukulisuku lesithathu telefoni uzekhaya. Kuzekhaya benjalo ngikuzekhaya. Into yasetyoleni ndandike ndasela ke sele etyoleni kuzekhaya. And kuthiwa abageza abazalwa abantu abake basindiswa abanqamisa bashumayele pha. Bashumayele bathandaza balili nyembezi. Ukhethe uthatha kufundisa ngiyithele lithi yiyo bethi uvutywala ungacinga usileleke iyaxoka sikeleka uvutywala inkosi sikeleka. But ke into endithetha kwehlo kwesinkosi kukwazi inyaniso. Intoni inyaniso? Lilizwi likaThixo. Ukwazi inyaniso uzawusikhulula okanye kuzo niyayithi naye niyakuyazi inyaniso, yaye inyaniso yona iza kunenza nikhululeke. Hayi wena kuba unenyaniso uzawuthi uzikhulule. Yona izawukwenza ukhululeke. Ngamanye amazwi angomsebenzi wethu ukuzikhulula kwezi zinto. Ilizwi likaThixo lona lilo elisusa umdla kwezi zinto ungadingeki kuzo. Liphinde libe lilo elenza umdla wakho ukhule kwezi zinto kufuneka uhambe kuzo. Ngamanye amazwi ngolonto isibizele kuthini masibe ngabantu abazichomanisa nelizwi. Amen. Mamelani. Osenofefa. Akona uyuzitha okanye ixesha lakho elininzi ulichitha ngobukela iTV ekusengayo phofu wena andiwazi amaselo amangaphi ekuthiwa kuwo. Kukona uya uba yiphuqi. Futhi naxa kushunyayelwa intshumayelo uyibamba manqapha. Kodwa okokuba ngabe ngumuntu ochitha ixesha lakho elizwini, ixesha lakho elizwini ufunda iBhayibheli. Uthe wangafunda iBhayibheli ngaso sizathu sithile umamela isharing ekucacisa ilizwi kuyo, uyaziva nawe, uyakheka. Futhi uyakhuluma umdla ukufunda iBhayibheli. Uyakhuluma umdla nokuthandaza. Nomthandazo wakho ayingosebesebe. Yebethuni bakhona abantu abathandazayo bona, hayi ababhudwa suku. Ake sitsho bayathandaza bona. Kodwa ubayinena ngumthandazo. Kuba ke ucinyela. Kucinyela ngumthandazo. Hayi sethi babazalwane bami bayazi bayideni invedicho ndithi bazalwane bami mamelani ayikho ke ngokulesi yenzi yakho usebenza begabala lento lomthandazo wenu. Mamelani ningacinga bale nhlasela kasethetshena bahlasela bonke ndiyayithetha nozolo wayithethe lapha ngenye imini futhi enqena wathi uzwe sanibonisa ubandi into eyenzeka pha iyenzeka nangapha uthi uzwele apha siyahlangana apha siyakhuthazana singabazalwane. Ndiyabakhuthaza abazalwane ibalekile lento senzayo basiloko sikhuthazana ngoba omnye mhlawumbe imini yakhe ibinde eqonda uba imenzele isithukuthezi kanti abantu ngexesha lokuhlangana ahlangane athi ngokukhuthazeka apha emhlanganweni akhuthazeke ke ngoku akwazi ujongana nemini yangomso. Kanti ndabona babazalwane uthi ke ndabe ndiqonda uba ndim phofu luyidinga kakhulu yonke le nto ndithetha ngami
Cha ndithethe ngathi ndiyayigeneralize. Uthi xa ke ndisendibona uba ngoku sisemhlanganweni ndimo ovuselelayo. Uthi ake saqhubeka ndivuselela kwaye bacaca uba hey ayipasi naleyo ndaphetha ndigqiba ndizivuselela ndodwa. That means kwaphetha kungasahlangana. Sesihlanganela yedwa. Mamelani ke yenza isithukuthezi bazalwane bethu into okubana uthandazo uqhubeke bathula abanye abantu bonke ithi bese i-force thandazo endlini. Betheke lo swebe 1 minute 2 minutes 3 minutes cwaka. Ngoku vele udino kukhweza wedwa bamamele nto. Bamamele nto lutene ngoba bazomamela nje radio yabo. Icebo ke mabathandaze bodwa ke isithandazo. Ezabathatha thathe ixesha lokho mna ndivingasi ke ndithathe lo. Understand? Bengicala. Uma ngizona umuntu ngathi uthi bethuna ingathi uthatha lento ndiyazi nje nabela qala lethu. Mamelani kaloku bazalwane umhlangano ngokukhuthazana. Andithi. Kufuneka sikhuthazane ngandlela thile. La ndithi ke mina ke ndiyathetha. Ukuthetha kwami kubana masishintsheni sonke. Understand? Mamelani uthi udlamini apha eShumayela. Uthi xa kukhona into ebonisa undonakele. Lento ayingondonakele lo. Uyabona la mthandazo usebesebe. Ukwenza usebesebe kawuthandazayo kuyongxaki. Cha, la sebesebe xa kuthandazo bonisa bikhona ingxaki. Yes, amen. La ngxaki ivela xa sithandaza sonke. Ufumanise bebethe sebesebe we2 minutes okanye 15 seconds per minute. Ayongxaki yona. Cha iyachaza ba ukhona ondonakele systemic. So utheni ungenamazwi okuthandaza? Kungoba uyifundi iBhayibheli. Utheni ungayifundi iBhayibheli? Uchitha ixesha elininzi ubukela iTV sonke. Nansi ingxaki. Nansi into efuna ulungiswa. Ayikho kwenza amagazi amaninzi emthandazweni uzawungcola futhi. Futhi nawe uzawuziva uyangcola. Mamelani ndizathetha ngapha kwezindawo. Konke kube nzima nakum kumaxesha anjalo. Ndiqonda ndiqhubeka nomthandazo ndithatha libe ndiva ngapha kwayithetha ndibuye ngizothatha libe thetha ngapha ndithatha libe thetha ngapha uhambe emva kwakho. Kanti kaloku njengoba sithandaza uyakwazi umva omnye xa ngaba. Yeke bethetha ngento ethile nami ngiyothetha ngayo ethini kunzima kum ndinenhloni zokuthula ukuthandaza. Ndithetha izimbo mina endandizenza. Nikhumbule ke ndandithe into engayiqaphela ukuba into endiyenzileyo ndifumanisa uba nomnye beyenzile nobe engayithethi njena. Inkosi sikelele. So imikhwa leyo nezimbo. Njengoba nakubashumayeli mntakanjoza ndake ndamamela kwenye game intshumayelo umshumayelo owayethetha ngenhliziyo ye-offense heart. Into inhliziyo yekedama ndayithanda. Ndawugqimfeza ngayo enkonzweni. Awu wanditheka umngane. Ndiyamthanda uDlamini ke ndakule nto thethe yakhe ngqondo. Wanditheka wathi ayikho le nto le. Bike abantu kodwa abantu bangakulahlekisa nyani. Abantu ngamahala wabakhondoza ngaphambili. Andizoguquka kule nhliziyo yekedama. Umzile. Ukhona lo profeta ndani bangumalakina uthi nelizwi lami. Ukuthatha intshumayelo bishunyelwa ngomnye umuntu uyenze yakho uba ilizwi labantu uliswele. Kodwa uzoqhumza kuqhumzeke kumahala. Ifana nento bake ngoku umzekelo. Ndiphinde ndithi ngingenalizwi mntakanjoza ndisuke phansi ndizoshumayela lapha kuba ndive ifuthi. Inansi into nani? Ihlombe ndive ihlombe yohana make ndiye ngoku uyayiloza apha phakathi kwabantu futhi uzive uyayiloza kunzima ngoba ubuqobo akunzima uyaziva uyaqokoza uthi uqonda mama uthi uzincane naxa uhlikayo ke ngoku ingathi ukude kwaphaya esitulweni into sisikelele. So zonke izinto zine-challenges zazo. Yile nto ke ngoku ufuna uba umzekelo yenza into ngexesha kufanele uyenze ngalo. Ifana nento okokubana usuke phaa ngelo hlombe lokuqhubileyo uzongcina apha. Abantu abaninzi ke ndibaqaphele bekabayilozayo belapha
kubana umbona uPopo akho nto yakhe azenazo ingcene ungcina ubungcina bekungcina apha ngabani ungisikelela umzalwane ethi lebengcina uqala ethi wansikele nesibini ekhaya ethi bupho bakho kaloku besikhona sazivela pha kuye kuthi ngokuphinda usikothe lokungcina balapha iyavakala into yoba ukukowude nje abe mnyeke banjengoba ke bethethe umzalwane apha esithi kaloku mamela kumzalwane ndimthanda kakhulu ngingambiza igama lakhe niyamazi lowa wathi ndiyakuthanda uYesu for 24/7 andinalento 24/7 ngemva kusitsho xa ndithandile okay ka ingqini uthetha bonke abebengqina apha ndithi akisunyiswe lihlombe kamba ndithanda ke ngoku abantu xa ungahlatyelwa endlo kamba ixhaphaka kakhulu kalona xa kuhlatyelwa ingoma ebaleka kwazongqina apha uzawuva omnye qhukunyiswa bobungqina bendingazuza maqondo mandize kase ungqina kanje lihlombe ewe omnye uzeqonda sendabona ngathi baninzi bathi ndezanqova kodwa noko ndiyaqonda ngathi iyavakala laa nto ithi yenza into genuinely omnye mama uVulisakhe uza kubuqhalile unelokwentsha ngokufuna ukubonile lo uyayibona iba khona nale ba ingathi ayibonwanga kange bendive uthi compliments azaba ngaphambili omnye azwa emsa ngoba ufuna ubona uba uthophisile so like zonke izinto mamela ibaluleke kakhulu imotive uyenzela ntoni leyenzayo uzweli wayithethile nathi apha ngenye imini ubana njengoba usenza le nto uyenzayo intoni inkuthazo yakho uqhutywa yintoni ufuna uachieve ntoni izawuncedisa phi loo nto uba ke ngoku injongo zakho zi-evil iyatsho ke iBhayibhile ndicinga uba kukuncede Proverbs ukubana kubi ukwenziwa kwento ngenjongo ezimbi noba wenza into right kodwa kuyenza unenjongo ezimbi kubuya kubembi kwale nto yenzayo ifana nomuntu ozonikela akanikela ubezonikela unikelela ubabona ubunemali yabona ke ngoku kuhle ukunikela khona but ukunikela unenjongo ezimbi sekukubi kwalokunikela sowudyobhele kwalokunikelo wakho inkosi sikelele kuyavakala mamelane ithi iBhayibhile ehlobo zenkosi apho bendikhona saye siya kuyazi inyaniso yaye inyaniso iyakusikhulula naw ke ngoku lithiwa ndini ithi ke iBhayibhile njengoba sihambe safika kulo mgangatho sikuwo ngokwaloo ndlela umuntu afike kulo mgangatho wakhe kuwo make siphileni ngokwabafike kulo mgangatho sifike kuwo amen uba uyayazi inyaniso le nyaniso uyaziyo kawukhululeke kwezi areas ithetha ngazo amen le nyaniso uyaziyo leso uyazi kawuyeke ungekayifumani izawuza kawuhambe ngokwezindlela wazi ngazo ngoku eli lizwe selilapha kuwe make uphile lona itsho le kawukuphile ngokomntu owazi izinto zaziyo ngoku zinako ukwenza utshintsho kubonakala omnye umuntu hayi lo ngomnye inkosi sikelele and ke ngoku ezisiqhubeka siphila izawuyikhula leyo nto ikhula loo nto siphile singabakhululekileyo ngoba sibizelwe enkululekweni ke basakane bethu inkosi sikelele ngoba nikeleni iBhayibhile belitshilo mosiba iyatsho iBhayibhile kakuhle uba uYesu wasikhulule bukhobokeni ngokoyika ukufa okokuba ngaba ke ngoku asikoyika ukufa yintoni engenye besingayoyikayo ayikho but ke ngoku kuze kungabikho nto soyika masingakoyiki ngokufoka sakhulule mamelane uba ke ngoku ubani usakoyika ukufa ukhululiwe naye hayi yona inkululeko yakhe ikhona xa akayithathi inkululeko yakhe yona ikhona obangakoyika ukufa into edingeka ukuba amkele lo nyaniso amen ba wakhululwa ayithi ukhululiwa nikhulula ngeFriday ngoba nizila apha emhlanganweni nakhululwa sakhululwa nami ndakhululwa ibazalwane bami asikuba kuba ndandike ndalijoni iyo lento engakoyiki ukufa yakanjoza ubuyazi lonto mna ndibuye emkhosini phambi ngoba ningena kwa-Department of Health ndandilapha eNcisi ndayigqiba 9 months training ndabuya ndingelo abantu kwakusabe ngekho begodukile umama uRhabishani ngathi hayi ngoba kwalena nesotsha into engalali wekabe ayiyo loo nto bangibani ngakoyika ukufa ukukholwa lenyaniso ukwazi lenyaniso endandiboyika ukufa nyani
and ndiphile kamnandi nyani ngoyika ukufa. Hayi suka inoba ukade banento ezikoyikisayo. Mamela dibane ezimbini ingozi ezike zambi. Eyokuqala yavuthuluka imoto endaweni ehlayo yawa beyond repairs. Abantu babelila abazala bami xa idlula ngakulo mama imoto yami ilayishe truck. Bathi uphi mtshana uphi bacinga kuzothi mhlambe ndichabile. Ndabe ndingena next kophoka nje umhlantu kweqala. Ndabe ndisengiwe. Abantu eyawacanda kwabe ngasensimini yakwabo Dlamini bathi sibani ungazumiyeka uThixo omthandazayo. Imoto yenze lanto ushiya kube into bephila. Ngaqonda godi soze limiyeka. Ndikamiyeki nangoku. Ingozi sikelele. I think bekunini ngokule laba kanibheke viji. Inoba 2019 ngefo kaMarch. Yo, yabetha umphambili ejabule kabi bafuthule kwaphela. Yabona yayingathi kanje kwajele kweqala lenjini. Kuvela into kanti ngathi ichase. Bethi injini yazotshona phansi kwesteering ngantakajosa. Better beyond repairs. Yaqala ndayibona ephupheni. Yathi kayisenzeka. Dal understand emveni kwalangosi iphupho. Ndaphuma ndithi kaniphume emotweni uMohadi. Ndithi ndim lo. Ndiyakwazi uhamba. Ndaqhwaba izandla. Yebethuna mkhulu uThixo ezweni. Abantu bakwakusemini kanje ngabathe iphume phambili. Ndangaphambananga tu. Kwathi kusenjalo yiyo kanjika ngaphambi iyo ifuthulukile. Dathi kinanse le uThixo benginceda kuyo lamini. Oh dathana zakafiki nabantu. Dathi Thixo ndiyabulela. Awundincedanga namhlanje. Wandinceda lamini. Kwakunini? Ndiyayazi ndiyathanda indaba 37. Neyithanda ndizayishortnisha kuba ndiyathanda ndazingcokolayo. Ndiphupha ngenye imini. Ndiphupha ngathi ndisendaweni emqengeleze kakubi kanjani. Ndilapha phezulu ecicini lokuqabela. Chaza izandla zami kanje ndiyakwazi uqabela akho kwanto obambelele. Ingathi ke ngidizama uba ndiqabela andikwazi tu akumuveki ndimile nzima. Kanti ndijonge ezantsi umqengeleze kuphela amehlo. Ngaqonda yo. Ndisa uncedo ngubani kule ndawo kule ngxaki endikuyo. Kuveka uthi gqi umuntu ongubhuda kweza sithi. Yo, ndimjonge ndithi into enkosi account incede zangatsho nelimdaka. Kangangoba ningakwazi nothi ndathi nje bakwazi ufaka izandla apha. Wafaka izandla kwafunqa lo mntana. Wanithatha wabeka ngaphezulu. Undibeka kwakhe ngaphezulu. Ndathi sathi undincedile mntu wabantu. Wafaqetha umuntu wabantu kantowe. Kangibaphambi kokuba endibekile ngaphezulu. Zange vele phakame. Ndaqala ndahuquluza ndabhekela. Ndiqonda uba ndingathi ndingaphakama ncancazela phinde ntshona. Ndaba sengxakini ngabhekela lapha. Mamela ke ngoku ndiyavuka ekuseni ndiyothandaza kuRonda. Ndandithandaza kuRonda ke ekhaya. Ndifike ndime kuRonda ekuseni. Andivuyi ngaphakathi. Andimnandi andime. Ndithi ndithena ndavuya kangaka. Ndonwatyiswa yintoni? Uthi qatha lapho ndithi yo ndingalibala kanjani Thixo wam ndincede kangaka. Ndaqalisa ndabulela uThixo. Ndihlangene nalangozi sendiyiphumelele. Amen. Ingozi nsikelele. Yakazana noThixo ulungile. Saye siyakuyazi inyaniso. Yaye inyaniso iyakusikhulula. Ingozi nsikelele.